Armas Eestimaa, head inimesed! Sinine on usu ja lootuse värv, ustavuse sümbol. Must on kodumaa mulla värv. Valge on parema homse, vaimuvalguse, valge lume, valge tööde ja Eestimaa kaskede värv. Täna 128 aastat tagasi pühitseti Otepää kirikus sinimustvalge lipp. Sellest päevast sai Eesti rahvuslipu sünnipäev. Täna siin oma lippu austades me seda päevaga tähistame. Õpetaja Oskar Kallas ütles 1884. aastal meie lippu õnnistades, et see saab neile, kes temale ustavaks jäävad ja teda kõrgel hoiavad, kaitsjaks ja hoidjaks kõigis eluraskustes. Ta kutsus sinimustvalge ümber koonduma. Seda on läbi aastatega tehtud. Nii headel kui rasketel hetketel on meie lipp meile ikka armas olnud. Selle all on peetud nii salajast kui avaliku võitlust. Seda lipp on varjatud, kuid hoitud südames. Oskar Kallase sõnum oli, et see lipp saab neile, kes temale ustavaks jäävad ja teda kõrgel hoiavad, kaitsjaks ja hoidjaks kõigis eluraskustes. Möödunud aastad näitavad, et tal on olnud õigus. Eestis on olnud inimesi, kellel on julgus seista meie riigi püsimise ja oma kodaniku põhimõtete eest tundmatu hirmu meie tuleviku pärast. Tunnustame neid, kes on olnud julged ning põhimõttekindlad hetketel, kui see on olnud raske või ohtlik. Ka täna on meie kõigi kohus hoida meie lippu väärtust. Me ei tohi seda pisendada. Meie lipp sümboliseerib kõike seda, mille poole me püüdleme ja mis meil on hästi. Kui kanname oma lippu, siis soovime anda endast parima, olla väärilised, mis kõigis, kes me oma riiki südames hoiame, on see jõud olemas. Hoidke oma inimesi, oma riiki, oma lippu. Õnnitlen Eesti skaute, kes tänavu oma organisatsiooni väärikat 100. Sünnipäeva täistavad ja kodutütreid 80. Juubeli puhul. Palju õnne kaididele liikumise 100. Aastapäeva puhul. Ilusat Eesti sünnipäeva meile kõigile!